Les amis, bienvenue dans le Café Quantique. Добро пожаловать, друзья, в наше квантовое кафе. Je suis aujourd'hui exceptionnellement accompagné de Marie-Isabelle, mon épouse, Сегодня меня исключительно сопровождает моя супруга Марицабель, car nous sortons d'un enregistrement et d'un très très joli moment passé avec Vyacheslav Konev. поскольку мы только что закончили запись замечательной встречи, проведенной с Вячеславом Коневым Et sa délicieuse interprète française Violetta. и с его прекрасной переводчицей на французский Виолеттой. Et je ne pouvais pas boire un petit café quantique sans le partager avec Vyacheslav. И я не могу выпить просто один вот это свое квантовое кофе, не поделившись им с Вячеславом. Pourquoi? Parce que Vyacheslav Konev est on va dire, entre guillemets, le bras droit de Grigory Grabovoy. Почему? Потому что, условно говоря, Вячеслав Конев – правая рука Григория Гробового. Il me paraissait tout à fait important pour les personnes qui ne connaissent pas l'enseignement de Grigory Grabovoy et transmis aussi par Vyacheslav Konev de faire un focus sur ce travail. И мне кажется просто необходимым сделать упор на эту работу, которую проводит Вячеслав Конев, значит, в распространении учения Григория Гробового, для того, чтобы люди, которые не знают о нем, могли об этом услышать. Alors Vyacheslav est quelqu'un de très généreux en temps. On va essayer de faire court. Je vais lui poser une ou deux questions pour que vous compreniez un petit peu mieux qui il est et ce qu'il fait. Очень щедрый на время, но мы попытаемся его не затягивать, чтобы получить для нас удовлетворительный ответ. Alors déjà, bonjour Vyacheslav, bonjour, merci d'être avec nous aujourd'hui dans le Café Quantique. Est-ce que vous préférez le café ou le thé? Добрый день, Вячеслав. Добро пожаловать в наше квантовое кафе. Это для начала. Вы предпочитаете кофе или чай? Кофе. Bonjour tout le monde. Bonjour, et il préfère le café. Super, on va donc se partager. Так, он предпочитает кофе, значит, мы будем вместе пить кофе. Alors, en deux mots, qui est Grigory Grabovoy? Quel est son enseignement? Si vraiment Vyacheslav pouvait nous le synthétiser, parce que tout à l'heure, on a passé beaucoup de temps déjà ensemble en enregistrement, et il nous a dit que si on avait effectivement à rentrer dans l'enseignement de Grigory Grabovoy, il nous faudrait 15 années d'enseignement et d'apprentissage. Donc, qui est Grigory Grabovoy? Qu'est-ce qu'il faut retenir de cet enseignement, de son enseignement, au-delà des séries numériques que l'on connaît ici, en France particulièrement? Merci. Я хочу все-таки уточнить, чтобы у нас не возникало некого чуть-чуть непонимания. Alors, je vais ramener quelques précisions pour éviter tout malentendu. Ну, то есть я уточняю, что когда я говорил про 15 лет, я не говорил, что это время необходимо для хорошего освоения. То есть это время, которое требуется вот по опыту, чтобы хотя бы пройти этот материал, например, его прослушать. Alors, je veux donc amener cette précision. Lorsque j'ai évoqué 15 ans, c'est pas... En fait, ce n'est pas un temps que nécessite l'apprentissage approfondi de l'enseignement. Donc, il nous faut au moins 15 ans pour écouter, pour lire. И каждый материал, автором которого является Григорий Гробовой, et chaque formation dont l'auteur est Grigory Grabovoy. То есть он является бесконечно глубоким, то есть по моему восприятию каждая работа, может быть там 40-минутная, она может содержать в себе там 5-6 докторских диссертаций, то есть объема вполне хватает на научное открытие.
Alors, chacune des interventions de Grigory Grabovoï, qui peut durer par exemple à peu près 40 minutes, contient de la matière à étudier, à expliciter dans au moins 5 ou 6 thèses de doctorat. C'est-à-dire, il y a beaucoup de connaissances pour donc les études scientifiques. То есть это действительно даже можно использовать, например, если кто-то изучает учение, и там существует очень много новых элементов, которые никем никогда не описывались. Et bien sûr, donc quelqu'un qui veut étudier, qui veut apprendre l'enseignement et qui rencontre des éléments, des phénomènes qui n'ont jamais été peut-être décrits par d'autres personnes, par qui que М, ce И, soit. да, и человек, например, занимающийся наукой или биологией, он может взять какой-то аспект и прямо научно доказать то, о чем говорит Григорий Гробой, например, является реальностью. Par exemple, dans les cas en cas de scientifique, hein, par exemple un biologiste ou un scientifique de qui appartient à d'autres domaines scientifiques, peut utiliser, donc ces gens-là peuvent utiliser les informations données par Grigory Grabovoï pour étudier et voir que c'est tout à fait, euh, que c'est tout à fait véridique, que c'est réel ce dont il parle. Ну, например, в одном материале о любви Григорий говорит о некой уникальной клетке, которая находится в теле каждого человека. Par exemple, dans une de ses interventions, Grigory Grabovoï nous parle, il s'agit donc de l'intervention au sujet de l'amour, il nous parle d'une cellule unique que chaque être humain a dans son corps. Ну, то есть, где в теле человека, у каждого человека есть одна клетка в одном единственном экземпляре. Donc cette cellule, chaque être humain l'a en un seul exemplaire. То есть существует именно в материальном уровне, то есть это не информационная структура, а прямо физическая клетка, которую, например, там можно находить в микроскоп. Et ce n'est pas une cellule, on va dire, informationnelle, hein, sur le plan informationnel. C'est une cellule tout à fait physique qui, se trouve dans le corps de l'être humain. On peut analyser, on peut examiner cette cellule au microscope. То есть клетка настолько уникальна, что, по сути, это та же клетка, из которой состоит физическое тело Бога. То есть Бог весь состоит из этих клеток, а у человека она одна. Et cette cellule que chaque être humain possède, une seule cellule, elle est unique dans ce sens que le corps entier de Dieu est composé de ce type de cellules. И в данном случае эта клетка является неким таким переходным уровнем движения внешней любви в тело человека, где любовь строит и создает тело. Каждое мгновение, например, воссоздает тело. Et c'est par cette cellule-là que l'amour qui afflue vers l'être humain de l'extérieur édifie, construit, tisse le corps de l'être humain. Ну, то есть она обладает еще некими такими дополнительными функциями, где, например, эта клетка может сканировать будущее, например, она может гармонизировать какие-то негармоничные, предположим, события, как бы исключать или стараться изменять эти события, ну, то есть вообще исключать из жизни человека. Cette cellule est unique aussi par ses facultés de détecter le futur, de le scanner en quelque sorte, et pour identifier quelques événements défavorables pour les exclure dans la vie de l'être humain. И вот, например, при каких-то очень мощных экстремальных событиях эта клетка может работать настолько мощно, что она может собирать такое свечение любви, которое может человек видеть, например, как свет, который освещает полностью человека вокруг. Например, ночью, может быть, для человека он быть освещен настолько, как, например, он освещен днем. Et donc cette cellule cette cellule protège un être humain à tel point qu'elle peut
émettre un rayonnement d'amour si fort que donc la personne euh, se voit entourée de ce rayonnement. Et en pleine nuit, euh, ce rayonnement est visible. То есть, например, когда человек может, ну, по каким-то причинам попадать, например, в катастрофу автомобильную, то человек может выживать благодаря тому, что это свечение, создающееся вокруг него, практически удерживает сдавливающийся металл при вот этом, ну, как бы, при этой автокатастрофе. Et il faut dire que ce rayonnement qui est émis par la cellule apparaît surtout en, pendant des événements extrêmes, en situation extrême. Quand il y a par exemple un accident de voiture, la personne peut être protégée par cette cellule, par ce rayonnement, de telle sorte que la voiture peut être compressée, écrasée, mais la personne qui se trouve à l'intérieur reste intacte. Ну, то есть многие люди могут описывать, что в каких-то экстремальных ситуациях они могут видеть свет, который формируется вокруг человека, как некий свет спасения. Dans quelques situations extrêmes, certaines personnes peuvent voir apparaître une lumière qui entoure la personne, euh, donc en guise de salut. C'est une lumière de salut. И, например, если люди описывают этот феномен, то в данном случае есть определенное понимание, вот теперь уже в данном случае, как этот феномен формируется, то есть где организует это именно эта клетка. Et donc, vous avez peut-être rencontré ce genre de description. Aujourd'hui, on sait comment ce rayonnement s'organise et comment il fonctionne. C'est grâce à cette cellule dont on parle. И, предположим, в научном мире, там, в биологическом, медицинском направлении эта клетка никаким образом не описана. То есть, скажем так, она не декларируется научным миром. Et le monde scientifique, par exemple les biologistes ou autres scientifiques, n'ont jamais décrit l'existence et ce phénomène qui est la cellule divine. То есть в данном случае эта клетка, она действительно может быть найдена, то есть она, например, может быть найдена и существующими методами исследования, например, она может обладать неким другим спектром светимости даже в обычном состоянии, и эта светимость может меняться при разных обстоятельствах. Par contre, si on veut, on peut bien sûr trouver, on peut découvrir l'existence de cette cellule par nos moyens scientifiques actuels qui existent. Et on la découvre par son rayonnement. Son rayonnement peut changer en fonction des événements, en fonction des situations. Ну, то есть в данном случае, пожалуйста, если кто-то хочет это исследовать, то есть он может это взять, доказать, защитить, например, там, диссертацию и получить, например, вполне возможно Нобелевскую премию, поскольку это открытие в области любви. Alors, s'il y a parmi les scientifiques des personnes qui désirent se pencher sur cette question, ils peuvent bien sûr découvrir cette cellule, ils peuvent l'étudier, ils peuvent l'analyser et même ils peuvent soutenir leur thèse de doctorat et obtenir même le prix Nobel, pourquoi pas, parce que ce sera une découverte dans le domaine de l'amour. То есть, может быть, сейчас показаться несколько странным, почему я так нетипично отвечаю на вопрос. Vous pouvez me demander pourquoi ma réponse à votre question n'est pas aussi typée. Но, в общем-то, я показываю тот момент, который может у человека спровоцировать вопрос, а откуда Григорий Гробовой, например, знает об этой клетке, ее описывает, если об этом, например, не написано где-то в интернете, и научный мир это не показывал. Je sais bien qu'il y a quelqu'un qui pourra me retorquer. Alors, d'où Grigory Grabovoy tient-il cette information concernant la cellule qui n'a jamais été décrite dans des ouvrages scientifiques? Jamais personne n'a parlé de cette cellule sur des sites Internet.
Donc le monde scientifique n'en est pas au courant. Ну, то есть ответ как раз, он и будет здесь ответом на тот вопрос, который прозвучал, что Григорий Гробой — это тот человек, который обладает уникальными сенсорными способностями, ну или, скажем так, вообще способностями в широком смысле слова. Alors la réponse à cette question sera, c'est grâce à ses capacités, à ses pouvoirs extrasensoriels exceptionnels que Grigory Grabovoy peut découvrir ce genre de phénomène. Et ce sera aussi la réponse à votre question. Qui est Grigory Grabovoy? Ну, то есть, например, он на духовном уровне воспринимает, осознает и понимает информацию, по сути, он рассматривает ее своей душой. Sur le plan spirituel, Grigory Garabovoy capte, reçoit l'information, il la voit, il la perçoit aussi à travers son âme. И в данном случае он имеет как бы прямой доступ, то есть это даже не экстрасенсорное видение, а прямое видение. Et on peut dire qu'il a même une vision directe, je dirais même pas une vision extrasensorielle, mais vraiment directe des choses. Ну, то есть иногда говорят, а существует ли у Григория Гробового какой-то канал, по которому он воспринимает какую-то информацию, то здесь но вопрос будет некорректным, и ответ, то есть, по сути, он как бы есть эти знания. То есть ему даже как таковой канал не нужен, потому что он сам источник. Mmh. Et certaines personnes peuvent poser la question, est-ce que Grigory Grabovoy possède une sorte de canal à travers lequel il reçoit toute l'information qu'il diffuse après? Et cette question ne sera pas vraiment correcte parce que Grigory Grabovoy est en face de la science infuse, elle n'a pas besoin de canal euh, pour avoir les connaissances, pour recevoir des connaissances. Parce qu'on peut dire en quelque sorte que Grigory Grabovoy est une source, est la source elle-même. Ну, то есть, по моему восприятию, это человек, который несет в себе Христосознание. D'après ma perception, Grigory Grabovoy est une personne qui porte en elle la conscience christique. То есть, в данном случае, я не говорю о том, что это единственный человек в мире, но это тот человек, который действительно имеет такой невероятный уровень развития, невероятный уровень возможностей. Je ne veux pas affirmer qu'il est seul dans le monde qui puisse qui porte cette conscience christique. Mais ce que je veux dire par là, c'est que il est vraiment exceptionnel. Il a atteint un niveau d'évolution et de développement très élevé. И нюанс заключается в том, что он не просто декларирует, например, какие-то знания, которые он хочет дать миру, а для него в равной степени легко, например, просмотреть какую-то информацию или, например, описать ее математически. Par exemple, je veux dire que Grigory Grabovoy ne cherche pas à déclarer tout simplement, à lancer quelques connaissances, à proposer quelques connaissances. Pour lui, donc, il est facile pour lui de voir telle ou telle information et après la décrire sous forme des formules mathématiques. Ну, то есть многие знают, что есть такая наука, как прикладная математика, где, в принципе, можно, например, доказывать, обосновывать различные феномены посредством математических методов. Но это достаточно сложный, объемный процесс. То есть, где, например, даже я не все иногда понимаю знаки, когда смотрю, например, на какие-то вычисления. Tout le monde est au courant de l'existence de cette branche des mathématiques, les mathématiques appliquées, qui permettent d'analyser tout genre de phénomènes naturels et puis les traduire en forme d'équations mathématiques. C'est quelque chose de compliqué pour moi. Par exemple, quand je regarde quelques formules mathématiques, quelques sites mathématiques, je ne peux pas tout comprendre, je ne peux pas savoir exactement de quoi il s'agit. И на сегодня не существует ни одного человека в мире, ну то есть в научном мире, который бы
используя, например, какие-то вот эти математические расчеты, опроверг бы информацию, которую дает Григорий Гробовой. Mais Научным aujourd'hui, методом. Mais aujourd'hui, il n'existe dans le monde aucun scientifique qui puisse utiliser les formules mathématiques, les équations mathématiques pour vérifier l'information fournie par Grigori Grabovoi et qui puisse donc controverser, contredire ce que Grigori Grabovoi annonce. Ну, то есть согласитесь, что это все-таки серьезный уровень, и он отличается от того, когда, например, какой-то человек, отрицая что-то, говорит, этого не может быть, потому что это не может быть. Est-ce que vous êtes d'accord qu'il s'agit ici d'un niveau très sérieux, d'un niveau scientifique? Là, on n'est pas face à des sentences telles que ça n'existe pas parce que ça ne peut pas exister. Ну, то есть человек из научного мира не может делать так. Ему нужно в научном мире действительно коснуться каких-то материалов, разработанных Григорием Гробовым, и показать, где здесь ошибка. Mhm. Un scientifique ne peut pas raisonner de la sorte. Il doit toujours s'appuyer sur l'analyse, sur la confrontation de toutes sortes d'analyses. Et donc, un vrai scientifique, il va étudier donc les informations proposées par Grigori Grabovoi, analyser et voir où il y a des erreurs, s'il y en a. И вот сейчас мой бы ответ был бы неполный, если бы я сейчас не сказал о последнем достижении, которое реализовано самим Григорием Гробовым, и оно уже реализуется для широкого круга людей, ну, то есть для Et безграничного круга людей. Et ma réponse ne serait pas complète si j'avais pas maintenant énoncé la dernière en fait, le dernier acquis, la dernière découverte de Grigori Grabovoi qui, euh, qui est actuellement mise en œuvre et même par un nombre de personnes assez vaste. То есть сейчас я говорю о создании приборов развития концентрации. Là, en l'occurrence, je suis en train de parler de la conception, de la réalisation, de la création d'appareils qui visent à améliorer, à développer la concentration. Ну, то есть это, то есть я хочу сказать о создании приборов, которые называются PRK-1, то есть такая аббревиатура. Ce sont des appareils qui sont nommés en fait en utilisant le sigle PRK. Ну, то есть уточняю, в чем нюанс. То есть в мире не существует ни одного прибора, который бы мог работать с сознанием человека. Donc, je vais vous expliquer en quoi consiste donc ce côté exceptionnel de ces appareils. Aujourd'hui, il n'existe aucun appareil dans le monde qui puisse utiliser la conscience de l'être humain et se baser sur le fonctionnement de la conscience. Ну, то есть на сегодня существует вот именно такой прибор, работая с которым, работая в каких-то концентрациях, работая с литературой, человек может развивать свое сознание, свои чувственные возможности, то есть иметь просто развитие. Hormis bien évidemment cet appareil dont il est question, donc, dont l'auteur est Grigori Grabovoi, il a élaboré cet appareil qui peut aider l'être humain à développer sa conscience, tous ses sens en fait, pour И, pouvoir donc contribuer à son évolution. но это вот в данном случае вот сейчас будет не реклама, а вот именно реальная информация, которую может использовать каждый человек. Donc, ce que je vous dis, ne le prenez pas comme une publicité. C'est tout simplement un fait. C'est l'information que chaque être humain qui le désire peut utiliser. Ну, то есть сейчас выставлены в аккаунтах 5 аккаунтов этих приборов, которые настроены по медицинским профилям, с которыми может работать любой человек абсолютно без какой-либо оплаты за такую работу. Donc, aujourd'hui, il existe 5 appareils à profil médical qui se trouvent à distance et auxquels
tout le monde a un accès par Internet, un accès gratuit pour travailler Ну, avec. то есть я уточняю, что это не медицинские приборы, потому что они не сертифицированы и медицинские, но они настроены по этим медицинским профилям. Pour préciser, ce ne sont pas des appareils médicaux, hein, parce qu'ils n'ont pas été certifiés comme tels. Mais donc les paramétrages, par contre, les paramétrages de ces appareils contiennent quelques problématiques d'ordre médical. Ну, то есть работать с этими приборами любой желающий человек может работать по 5 задачам. Это омоложение и Alors, остановление старения. toute personne qui le désire peut se connecter gratuitement à un de ces appareils ou à 5 appareils, aux 5 appareils, et pour travailler sur, par exemple, les problématiques du rajeunissement, Предупреждение излечения при СПИДе, то есть pour, вирус приобретенного иммунного дефицита. donc, pour éviter de contracter, par exemple, le sida, ou pour contrer les effets déjà présents, Предупреждение лечения раковых процессов, pour prévenir et pour traiter les processus liés aux maladies cancéreuses. Вот есть еще один прибор, настроенный по задачам сейчас вот с этой, как бы часто звучащей проблемой, это коронавирус. Il y a un appareil qui a été conçu et construit exprès pour justement contrer la problématique dont on parle aujourd'hui partout, c'est ce fameux coronavirus. Есть еще аккаунт, где человек может развивать свои концентрации, которые обеспечивают, которые формируют события, обеспечивающие вечную жизнь. Et le dernier appareil auquel on peut se connecter pour développer la capacité de se concentrer sur des événements qui favorisent l'édification de la vie éternelle, de la mise en pratique, de mise en œuvre de la vie éternelle. Ну, то есть в данном случае человек просто заходит на сайт, ставит подпись, что он знает, что это не медицинская процедура, и он может пользоваться бесплатно. Et alors, l'utilisation est assez simple. Chaque personne qui le désire peut se connecter au site internet et lire donc un document qui demande de signer, en fait, c'est une sorte de décharge qu'on signe parce qu'il y a l'information où la personne est informée que ce n'est pas un appareil médical, qu'il ne s'agit pas de la guérison, mais ce sont juste des appareils qui permettent de développer les capacités. Я думаю, что это дает ответ на вопрос, кто такой Григорий Гробовой. Mais je pense que ce que je vous ai dit vous fournit la réponse à votre question. Qui est Grigori Grabovoi? Ну, то есть на первый вопрос решения онкологии, если люди будут работать и действительно будут получать исцеление, то это очень важно, я думаю, для мира. Je pense que pour le monde importe beaucoup le fait que si des malades de cancer peuvent travailler avec ce genre d'appareil et si ces personnes parviennent à vaincre leur maladie, c'est vraiment un fait très important. Hein. Merci pour toutes ces précisions. C'est effectivement très clair et à la fois très, très complet. Je pense que pour tous les gens qui ont pris ce petit café quantique avec Vyacheslav et nous-mêmes vont être certainement conquis et vont certainement vouloir avoir plus d'informations. Donc, on mettra en dessous toutes les informations, notamment les connexions pour avoir accès à ces fabuleuses machines. Vyacheslav, grand merci pour ce temps partagé avec nous. Violetta, grand merci et on se reverra très, très prochainement. Большое спасибо за такую
полную, исчерпывающую информацию. Большое спасибо за это время, которое вы провели вместе с нами в нашем квантовом кафе. Большое спасибо Вячеславу, Виолетте. И мы поставим, значит, в нашей записи все необходимые ссылки, всю дополнительную информацию, к которой люди могут обратиться при желании. Спасибо за До возможность следующих участвовать. встреч. Да, спасибо за возможность участвовать с вами в этой работе. Merci de m'avoir accordé cette possibilité de participer à votre travail. Merci beaucoup.